posa yadava tikupasirani zimene wayankhula Ponkalindo lero lino pa 21 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindigwedezeka ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamo. Lero tilankhula nkhani makamaka zazikulu ziwiri, kulankhulira alimi afodya komanso alimi osiyanasiyana amene amalima, amalimbikira, amataya nthawi yawo ndi ndalama zina za ngongole koma sapindula kalikonse. Komanso tilankhula makamaka kuchenjeza zipani zonse muno m'Malawi pamene zipani zikukonzekera kapena zikuchitisa maprimary kukonzekera kusankha anthu osiyanasiyana amene azayimirire zipanizo makamaka pa chisankho chimene chikubwerachi. Koma koyambirira ndilankhule ndinu alimi nonse makamaka inu afodya kunena kuti kafukufuku wanga amene ine ndampanga ndadziwa kuti ndapeza kuti asogoleri athu amene amayendesa dziko lino amakhala alibe chidwi chofuna kutukula miyoyo yanu. Ndi asogoleri ochepa chabe amene analamulirapo dzikoli amene anapanga mulimi kuti azisangalala, koma ena onsewa imakhala raketi motero kuti fodya wa ulendo uno anamugulisa kale kwa azungu, analandira kale ndalama, anasinthana kale ndi mafuta. Koti mukamaona zisakuyenda bwino kumisikako muziwe kuti imeneja ndi plan kale imene anapangana kale ndi azungu. Chifukwa ngati kuli season imene fodya ali wesi ndi season inoyo chaka chake chinocho, ndi chifukwa chake muone kuti iwo achaulo mutadira motani asogoleri athu alibe nanu ntchito. Iwo wakudziwa kuti zawo zidayenda kale ndipo akufuna kuti fodya wanuyo iniyo musapindule, iwo wapindule. Choncho ndimafuna ndikulangize iwe nzanga osauka makamaka mulimi wa fodya kunena kuti nthawi yakwana tsopano yoonesa kuti 1 ukukhala mu dziko la democracy, 2 ukumbukire ndi kuzindikira kunena kuti fodya amene ukugulisa si wa munthu, ndi wa iweyo. Ndipo ndalama zimene unangongola ku banki kapena ngongole ina iliyonse uli nayo, opereka ndi iweyo, opereka si iwowo. Ndiye ndimafuna ndikupempheni kunena kuti mupeze nzeru zina zogulisira fodya wanu, chifukwa pakale panopa fodya wafika pa $1. Mukayang'ana ndi zimene munayikamo, mukayang'ana ngongole zimene muli nazo, mukayang'ana thumba la fetereza amene anakwerera, palibe chimene chikugwirizana, kusonyeza kuti mulimi wa fodya azakhalabe kapolo muno m'Malawi. Pokhapokhapo mwina titasintha zina ndi zina. So kairo tilibe aphungu aku nyumba ya malamulo amene ali ndi welfare ya anthu, alibe amene ali ndi welfare ya alimi, alibe kuti apange malamulo onena kuti mulimi wa fodya siku lina azamwemwetere, azabwerere mbuyo muja zaka za mbuyozo pamene alimi ankatha kumagula mafuso, magalimoto osiyanasiyana kuzera ku ulimi wawo wa fodya. Lero li ulimi uja wasanduka tsopano raketi, yasanduka njira tsopano yowapusisira Amalawi. Kuli malamulo unnecessary. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni abale anga kunena kuti dziko ili ndi ya democracy, osaopa wina aliyense. Pakali panopa mulimi wa nzeru akugulisa fodya wake ku Zambia, mulimi wa nzeru akugulisa fodya wake ku Mozambiki. Amene ali ofoira, amene amakhala royo pa zinthu zosaziwika, kumango sapota zinthu chifukwa chokuti atikhala mtsogoleri ati ndi wa chigawo chakwawo, ndiye ndikumasapota inu muzisaukirabe. Iwo naadya mapwemvupwemvu, naadya masoseji, ufera momo. Koma ndikupempheni alimi nonse afodya, kaya ndinu aku Nzimba, kaya ndinu aku Kasungu, aku Mchinji,
ku Phalombe, ku Machinga. Tengani foja wanu mukagulise ku Mozambiki, ndipo aliyense okufunsani menyanani naye, chifukwa ameneyo ndiye kuti akufuna akuponderezeni kuti inu mukhalebe amphawi moyo wanu wonse. Alimi a foja akuzunzika koopsa, mukuzunzika mukukumana ndi ziphinjo zoopsa. Chimene chilipo padakali pano ndikuberana, amakuberani kuzera ku malamulo, amakuberani kuzera ku mabanki, amakuberani kuzera ku nkhani za ndale, kuti inu muzioneka ngati kapena si inu ochita bwino, kapena fojayo mulibemo ndalama. Akanakhala kuti fojayo mulibemo ndalama, sibwezi pana anthu akumafuna ndi azungu kumabwera kuno kumazagula fojayo. So ndikupempheni komanso ndikuchiteni congratulate nonse amene mukugulisa foja wanu ku Zambia, nonse amene mukugulisa foja wanu ku Mozambiki. Alimi ndinu anthu anzeru, nthawi ino ndiyo yang'ana patali, osakhala kuti tizihonga andale amene cholinga chawo ndi chofuna kutipondereza ife, iwo kuti azingolemera. Kuteko ndalama zanuzo za fojazo anazipanga kale kuchokera kwa azungu, anagwirizana kale kuti foja amene azamugula mitengo yosika kwambiri ndi cholinga kuti iwobe azilemererabe. Choncho ndikupempheni nonse alimi a foja, palibepo zobwerera mbuyo. Mulimi aliyense akuyenera aziganizire yekha ndi anache ndi mkazache ndi azibale ache. Foja gulisani ku Zambia, foja gulisani ku Mozambiki, ndipo palibe amene angakuchiteni question. Ndipo mukamona wa polisi akubwera, panganaye ni china chilichonse, chifukwa iyeyo samalima foja iyaya. Tili ndi zisiru za aphungu a nyumba ya malamulo amene anayenera kuti azipanga malamulo omuteteza mulimi. Tili ndi ma-organization oteteza ma-consumer rights, oteteza so even alimi, koma alibe nafe ntchito. Iwo chimene amaganizira ni ndalama zimene amazitenga ndikumagawana, ndikumazitenga ngati za anthu opanda ntchito, anthu osaganiza. Choncho inu alimi anonse akumpoto amene mukuzunzika, ena anunso paja musayiwalire kunena kuti foja wanu chaka chatha chija anaonongeka, anakupasani fetereza owonongeka, fetereza wokuti si wabwino. Lero nkhani zili m'makhoti akungokanirana, ndi pamene mungaziweni kunena kuti ifeyo timakoma nthawi imeneyo tikawalimira foja wathuyi. Koma tikakhala ndi mavuto, ndiye kuti mavuto ndi aife tokha. Pakali panopa alimi akumpoto ambiri makamaka ku Mzimba, ku Rumphi, foja wawo anaonongeka chifukwa cha anthu andale. Asimo hoda anapereka fetereza okuti anachita expire. Lero nkhani zili ku khoti, palibe amene akukuthandizani. Ulendo uno muone chochita, muone nzeru zanu nokha, muone kuti mpanga zotani. Ndipo kwa amene akugulisa foja, kugulisa maiko akunja ngati ku Zambia, ine ndifuna ndikuchite ni encourage, chifukwa zimene zozo ni ndalama zanu zimene iniyo mwaononga nthawi yonseyi kuzera zokhuza mankhwala, fetereza, kuzafika foja ndikukula, sizimakhala zachibwanatu. Foja kuti afike pa foja amakhala kuti munthu waononga zinthu zambiri. Choncho agalu amene wasakutayiseni nthawi, onani zochita mukagulise foja anu maiko ena. Palibe amene ati akuleseni, chifukwa iniyo si inu ana awo, ife sizisiru zawo. Alimi ochenjera tikunena pano akugulisa kwa mavenda, osakhalanso mavenda akuno ku Malawi, akugulisa kwa mavenda aku Zambia ndi ku Mozambiki. Chenjezo langa lachiwiri likupita ku zipani zonse m'Malawi munomo. Zipani zonse, kaya zakuboma, kaya chaboma cha MCP, kaya zosusa, koma ndi chenjezo limene likupita ku zipani zonse. Makamaka pa nthawi ino pamene zipani zikukonzekera ma primary, kusankha anthu osiyana-siyana amene azaziyimirire pa zisankho zimene zikubwerazi. Kafukufuku amene tampanga ifeyo Malawi First komanso the DC desk, tapezeka kuti zipani zambiri zikumasankha anthu kuti akawine kuma primary, kusiya anthu okuti akasankhe anthu amene akuafuna.
iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa apapa ndiye kuti democracy tikuyichita defeat. Zipani za nzeru kapena atsogoleri a nzeru amasiya anthu akasankhe munthu amene akumufuna, koma chodabwitsa nchonena kuti ukayang'ana ku MCP ko ukumaona kuti akuluakulu akumapereka ndalama kuwapasa madelegates kuti akasankhe munthu amene iwo akumufuna, malo mokuti asiye anthuwo akasankhe munthu amene iwo akufuna, anthuwo amene atazamuvotere. Chifukwa inu simmakhala ku mizikoyi, simmakhala ku constituency ko, amakhalako kumene kokondi anthu amene akuyenera kuti akamusankhe munthu amene akumufuna. Izizi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti siku lina muzalira nazo, chifukwa zisankho zimene zikubwerazi amalawi anasukusula. Ndipo ndikupempheni amalawi nonse kumene muliko kuti osalola za uchisiru kuti anthu akuluakulu akakuchitireni impose munthu. Muli mavuto ambiri muzipani, kuchokera ku chipani cha MCP, chipani cha DPP, chipani cha UDF, chipani cha UTM, chipani cha Ford, zipani zonse akumapezeka kuti akuluakulu ena some few individuals akumachita impose anthu makandidate kuchokera ku MP pakana makansala kuwauza kuti tiyeni mukamusankhe munthu uyu pomwe pa ground sakufunidwa. Izi muzaziona pa 16 zikhoza kuoneka ngati ndi za uchisiru zimene ndikulankhulazi, zikhoza kuoneka ngati ndi za chamba kuti ndadya chamba kapena kokeni paja ndine osaphunzira wa misala, koma muzaziona pa 16 September pamene anthu ambiri amene eni yomwe achita impose azalephere atazawine ndi ya independent. Chikhalidwe chimene chichili muzipani zambiri, ndipo sindikuyang'ana chipani kuti ati ichi ndiye chabwino, ayi ndi mwina mwazipani zonse zimene zili Malawi muno mwina ndi chipani chimodzi chokha chimene chikuonesesa kuti ma primary yache akhale osatira malamulo komanso owapasa anthu mphamvu kuti akasankhe munthu amene akumufuna. Koma zipani zambiri andi akuti akatenga marizasi aja ngakhale paziwikiratu kuti wawina ndi uyu sakumaululayi kusiya zimene zizi kunena kuti ati azalengeze siku lina ncholinga chokunena kuti akamusankhe amene akumufunayo. Muziwe kuti imene ndi recipe for disaster. Timanena nthawi zonse ndiye tukuli kugwa akulu amene amaoneka kuti awa ndi akulu akugwa kuma primary, osaonanso kuti ukati ndikukasungu kwawo kwa Kamuzu kumene kuli chipani cha MCP, ayi osaonanso kuti ukukhala ndi kunchewu, osaonanso kuti uku ndikumulanje kapena kumangoji. Amene munthu ovota ndi woopsa kwambiri, anthu madelegates ndi achabe, kukhala bwino ndi anthu ndikwabwino. Ena akumapezeka kuti nthawi ija yomangana kumaso ija kumbuyo kwa kumakhalako okha, olo mwana wawo olo mkazi wawo osakhalako. Ndi pamene mungaziwe kunena kuti zisankho ndi zoopsa. Ndipo ena mukamaziguguda pa mitima kumanena kuti ineyo pawina asafune ine ndizawina, basi ndizawina. Uzawina inde pobera, komatu ndikufuna ndikuchenjeze iwe chakwera kunena kuti ngati uli ndi programu yobera ndiye diti programu ikhale nayo, koma ndifuna ndikuuze kuti uzaona mavuto koopsa, ndipo amalawi sazalolera za uchisiru. That is why tikunena kuti ino a opposition tagwirizanani, muonesese kunena kuti si mathematics yachoka, komanso muonesese kuti ma independent auditors apita akayang'ana mu system mo. Ngati zimezi sizitheka, wani muchite report ku maiko akunja, komanso muchite boycott. Koma vuto ilo tili ndi opposition yofoira kwambiri imene aliyense akufuna akhale president. Izizi zokuti wina aliyense akhale president pa 16 pano muzalirira kuusi. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TE Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.